Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫейри ҫутҫанталӑка сыхлассине тӗрӗслекен тытӑмӑн Атӑлҫипе Кама тӑрӑхӗнчи уйрӑмӗн ертӳҫипе Фаяз Шакировпа тӗл пулчӗ. Унта вӗсем Чӑваш Енре ҫӳп-ҫапа вырнаҫтаракан объектсен лаптӑкӗ ҫинчен калаҫрӗҫ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнчи каяшсене тасатакан тытӑм республикӑра япӑх аталаннине пула юхан шывсем вараланнине палӑртрӗ Фаяз Шакиров. 2010-17 ҫулхи ҫӗршыври таса шыв программӑпа килӗшӳллӗн Ҫӗрпӳре каяш тасатакан сооружени тунӑ. Анчах та ҫапла хута ярайман. Ҫавна пула ҫутҫанталӑк сиенленет. Ҫӗрпӳ хулинчи управляющи компани халӗ коммуналлӑ хуҫалӑх каяшӗсене тасатмасӑрах юхан шыва ярать. Ку ыйтӑва тимлӗх ытларах уйӑрмалла, терӗ Фаяз Шакиров. Ӗҫлӗ тӗлпулура ҫавӑн пекех Етӗрнери лару-тӑрӑва та сӳтсе яврӗҫ. Унта ҫитес ҫул Атӑла сыватасси программӑпа усӑ курса тасату тытӑмне тӗпрен ҫӗнетмелле.